Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 16 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit laktyalite. Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz i konfirmen ki'n ganny difikilte avek en laponp delo dan lesey pour tenny dife dan en lakaz Anse Louis yer swar, me ki sa pa'n anpes zot met sa dife anba kontrol. Kanpanny vaksinasyon pour bann zenn aze ant 12 a 17 an i kontinyen. Se bann etidyan bann sant profesyonnel e bann lekol prive ki'n ganny vaksinen ozordi. Keeping Us, Our Food, Our Vaccine Cool, gard nou, nou manze, nou vaksen dan fre, i tenm pour lazournen kous ozonn sa lannen. Osi dan nouvel tanto, Aldabra i ganny nouvo lantenn satelit swivan loperasyon 3 zour ki lekipaz bato Champlain in fer lo sa zil, swivan demann ki SIF ek SMSA in fer. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in konfirmen ki'n ganny difikilte avek en laponp delo dan lesey pour tenny dife dan en lakaz dan Gravier, Anse Louis, dan distrik Anse Boileau yer swar. Sa lazans i dir ki'n kapab met sa dife anba kontrol ase vitman, menm si ti annan sa difikilte. Sa dife ki ti pran yer swar in konpletman detri en lakaz dan Gravier, Anse Louis, dan distrik Anse Boileau. En manm fanmir i dir ki sa ki ti la dan lakaz pa'n apersevwar sa dife a tan. Ler zot in dir mwan dife, mon'n degaze, mon pa reste la anba, mon reste en pti pe pli ba. Mon'n degaze, mon'n vini. Ler mon vini, mon trouv dife pe pran menm. Zot in dir mwan pour dir konmsi en sel kou dife in pran dan plafon deryer lasanm. Ler zot in ouver laport, dife in ale menm en sel tre. Oke, prezan tou bann dimoun, en bon pe dimoun ti'n fini arive. Zis prezan letan nou pe rod delo pour tenyen, i annan en rakor PUC, en 4 pous. Nou'n koup sa, nou'n kapab, so, konmans tenny touzour. Nou'n anvoy plis dan plafon menm pour tenny dife. Apre ki fireman in vini apepre en 20 minit, letan zot in vini, pe met tou bann lenstalasyon lot lot, nou ti krwar napa delo dan tank, sa ler i annan, selman zot ti ankor pe enstal zot bann zafer. Enn fwa zot in fini enstale, bann la in travay full time, bon korperasyon avek tou bann dimoun ki ti la. Nou'n ede, i annan mon ser avek son garson ki reste, apre i annan enn mon nyes ti la avek son piti. Be selman zot tou, zot ti la zot. Selman zot ti dan bout devan dan lakaz. Prezan dife in pran deryer, zot pa'n trouv vitman konmsi. Zis keksoz ki nou kontan, i annan en lakaz obor, de lakaz obor, nou'n contain pour nou sov sa de lakaz pour pa ariv plis dega. Swivan konplent piblik, konmkwa Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti'n rankontre serten difikilte avek son masin pour kapab konmans tenny sa dife, portparol sa lazans, Jones Madeleine, i dir ki wi, ti annan serten problenm avek en laponp. Osi, letan mon ti ariv lo scene yer swar, mon ganny sa bann komanter, e mon ti esper tou travay fini pour mon kapab rode kwa ki'n kapab arive. E letan nou'n rode, nou'n gete, i annan posibilite in ariv en problenm avek nou sistenm laponp, me deswit, kan laponp pa'n fonksyonnen, nou ti ganny delo from fire hydrant. So, i annan fason ki letan delo i antre dan laponp, i pas direk i sorti. So, nou fer servi sa teknik pour nou kapab konbat sa dife e evantyelman tenny sa dife. Msye Madeleine i dir ki sa lazans in ganny gran lasistans avek bann dimoun ki ti la pour ede, me ki dimoun i devret evite met presyon lo bann zofisye tenny dife e sovtaz. Nou vreman apresye led piblik. E yer swar, mon pou dir, sa bann dimoun in sey ede pandan ki fire service ti la e avan ki menm fire service ti arive. Me selman fodre nou ganny en konpran. Letan fire service i arive, se nou ki pran kontrol. E si i annan keksoz ki al mal, kot dimoun i met presyon lo ou, ou annan ou de presyon pour deal avek. Ou annan presyon ou masin pour deal avek, ou annan presyon manm piblik pour deal avek. So, atraver sa, i kree komosyon e disansyon dan tou, dan diferan fason, e sa i afekte ou loperasyon dan serten fason. Fot i arive avek nou osi. I pa toultan ki nou vini ki tou keksoz pou mars parey ki nou, nou anvi. Akoz napa personn ki ti a kontan debout get en lakaz kot i brile. Nou fer nou mye posib, me malerezman, parey i ariv bann failure kot nou fer fas avek. So, nou demann bann manm piblik pour kapab konpran nou. Msye Madeleine i azoute ki sa lazans ti bezwen anvoy ranfor sorti anvil pour al ed sa pti lekip Anse Boileau pour kapab met sa groser dife anba kontrol. I dir ki sa lazans i dan demars pour agrandi son lafors dan rezyon sid ek lwes. I dan nou plan pour nou agrandi sa kantite dimoun ki pe travay. Byensir, nou'n fer nou request avek gouvernman ki nou ekspekte nou request kapab ganny aprouve. Me selman i annan en stasyon Anse Royale ki preski fini konplet e by lannen prosenn i sipoze vin an operasyonnel. Anviron 300 zanfan ki'n ganny konsantman avek zot paran in pran vaksen Pfizer ozordi. Sa i bann etidyan kot lekol SIT, Lekol Maritim, Lekol Fransez, Independence School e International School. Sa bann lekol i dir ki tou keksoz in al byen e ki napa okenn zanfan ki'n ganny okenn malez. Kot Sant Profesyonnel Lenstiti Teknolozi, SIT, dan 98 etidyan ki ti'n ganny konsantman paran, 75 in kapab pran zot vaksen. Dapre direkter sa lekol, Hubert Barbé, bann prosedir in al ase vit e ki ver 9 er bomaten, omwen en trantenn etidyan ti'n fini ganny zot vaksen Pfizer. Sa i dan kad kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 pour bann zenn 12 a 17 an. Si nou annan nou focal person, nou registrar, ki vreman the lead person pour fer sir ki lenformasyon in ganny pase ek sa bann zenn. E i annan serten zot ki menm ti deza dan lendistri. So in fer sir pour dir sa bann kominikasyon in ganny fer avek zot. E mon mazinen avek ledikasyon, progranm ledikasyon ki'n ganny fer lo televizyon, in ed zot pour zot pran en desizyon. Msye Barbé i dir ki bann etidyan ki pa'n ganny sans pran vaksen ozordi pou ganny enformen kan zot pou pran zot doz pli tar. Lot sant profesyonnel kot bann etidyan ti'n pran zot vaksen i Lekol Maritim. Ver 10 er bomaten, letan nou ti pas kot sa lekol, tou bann etidyan ti'n fini pran zot vaksen. E dan 65 etidyan, selman 21 ki ti'n pran zot vaksen. Lo kote lekol prive, Lekol Fransez, bann etidyan ti al pran zot vaksen kot sant vaksinasyon Mont Fleuri. An tou, i annan 45 etidyan ki'n ganny konsantman paran e in pran zot vaksen. International School, ki nou pa ti ganny lotorizasyon pour filmen, 214 etidyan ti'n ganny konsantman paran kot sa lekol. Independence School, ler nou ti arive, tou ti'n fini. Ners kot sa lekol i dir ki an tou 230 etidyan depi S1 a S3, ki osi enkli serten etidyan ki pe fer letid A-level, in pran vaksen. Responsab sa sant, Lorna Michaud-Payet, i dir ki trwa ners ti pe donn vaksen e de ti pe fer preparasyon. Pour vaksinasyon li menm, in al en pti pe pli byen. In byen al tre vit, actually. Nou bout kapab fer trwa stream lekol, nou fer nou S1, S2 ek S3. Menm nou pran de trwa manmay A-level, akoz ti annan de trwa doz ki ti reste. Madanm Michaud-Payet i dir ki bann etidyan S4 e S5, ensi ki bann lezot etidyan A-level kot Independence School pou kapab pran zot vaksen demen. Sif Minister Lasante i montre ki transmisyon COVID-19 dan kominote i persiste. An mwayenn, i reste anviron 50 ka par zour. Minister in anrezistre ankor kat lanmor relye avek sa maladi, ki fer en total depi ki bann premye ka COVID in anrezistre isi Sesel, in ariv 114. Sa kat lanmor in ariv ant le 7 e le 14 sa mwan. E depi ki pei in konmans rikord bann premye ka, total ka in ariv 20,943 e ladan 20,245 in geri. I annan konmela 584 ka aktiv, 556 i lo Mahé, 21 i lo Praslin e 7 i lo La Digue. Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in renouvle en demann avek tou pei pour pran mezir neseser pour asire ki bann madanm ki pe donn nesans i ganny tou sa sekirite a son dispozisyon. Sa i osi tenm Lazournen Mondyal pour Sekirite Pasyan ki tonm demen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lasante Peggy Vidot in fer remarke ki isi Sesel, nivo mortalite parmi bann nouvone pa depas trwa par an. Me in dir ki ant 2019 e 2020, in annan wit zanfan ki'n mor avan zot nesans. Minis i dir ki bokou sa bann lavi i kapab ganny sove avek meyer swen. Se pour sa ki i pe demann tou dimoun konsernen pour azir la konmela e pran tou mezir sekirite e responsabilite pour fer sir ki en manman i touzour delivre son zanfan byen. Lekipaz bato naval Franse Champlain in vin Mahé apre ki in termin en seri loperasyon 3 zour lo Aldabra, swivan demann ki Fondasyon Zil Sesel e lotorite SIF e SMSA in fer. Swivan son larive Aldabra le 10 Septanm, lekipaz Champlain ansanm avek travayer SIF ek SMSA in enstal nouvo lantern satelit, fer serten reparasyon lo far e osi anmas salte lo sa zil. Sit Patrimwann Mondyal Aldabra i ganny en nouvo lantern satelit, swivan travay konzwent ki SIF e SMSA in fer avek sipor lekip naval Franse Champlain. Abor sa bato ti annan 24 lekipaz e zot ti anba komann Kaptenn Lyetnan Grégoire Lene. Sa lekip in osi fer lezot travay tel ki reparasyon e lenspeksyon lo far ki ti'n ganny andomaze e osi anmas salte lo sa lans. Champlain in fer 3 zour Aldabra. Champlain e lekipaz ti ariv lo por Merkredi le 15 Septanm. Koordinater kominikasyon e outreach kot SIF, Jérémy Raguin, i dir travay in al ase byen malgre move tan. Kote SIF nou vreman, vreman kontan ki nou'n kapab fer sa misyon, mon kapab dir. E en gran mersi avek tou sa ki involve avek sa proze, akoz nou'n pa zis kapab install bann receiver pour bann torti, selman nou'n kapab check en lighthouse laba. Nou'n kapab osi amelyor nou VHF system. E sa ki nou'n war ki en koperasyon koumsa ki dan pa tro bokou letan in pran, avek de trwa defi dan son fason, selman nou'n kapab fer en misyon ki montre ki posib ler nou travay ansanm. E ki sa travay in arive apre vizit Prezidan e diplomatic corps dan Avril, i en bon sinyal. E mon krwar nou kapab akonpli son main objective. I mean, Aldabra i enn bann pli enportan landrwa pour nesting green turtles, 3000 a 5000 torti i vin nest every year. Sa receiver ki'n ganny mete dan trwa kan i pou vreman enportan pour sa bann torti, me osi bann lezot lespes. So sa son premye obzektif ti'n fully successful. Ki nou'n kapab check sa lighthouse e konnen son stati, i osi enportan e successful. Nou'n sey azout de trwa lezot zafer lo la. Selman mon krwar, dan sa aspect, letan, move letan, epi zis time constraints in aret nou dan en fason. Selman mon krwar li en bon sikse. Lo son kote, Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim i dir sa far lo Aldabra i vreman enportan pour sirkilasyon e sekirite maritim dan sa rezyon. Zot in pas sa travay, bon, pe move tan, e sa far i en pe o, e i tre difisil pour akse. So, me zot in fer li ki mon tre satisfe. Zot in even enform mwan pour dir problenm avek sa far i son bulb. Aparaman delo in antre ladan. Apard Aldabra, nou konnen nou annan en far ankor ki enportan, se Lil Denis. E li osi, malerezman, in tonm an rin. E sa osi nou pe fer serten proze anba, i annan en proze C4, mon krwar ou okouran. E osi nou pe esey fer en proze pour nou kapab esey restore sa far Lil Denis. E en lot, se far ki ti egziste, e li osi in tonm an rin, Ba Afriken. E li osi nou'n sey atraver sa proze C4, e hopefully, kekfwa nou kapab repar tou le trwa. Sa far i enportan akoz Aldabra, parey zot konnen kot i sitye, i annan en larout prensipal, mon kapab dir, pour konekte bann kontinan. E i en larout ki ganny servi mainly par bann gro tankers, bann super tankers. So, i tre, tre enportan ki sa far i retourn operational. E parey ou konnen, letan ou annan en larout ki pe ganny frekante par tankers, ou annan sa risk, si bato i eswe, ou annan sa risk polisyon. E Aldabra, son distans kot i ete, i pou tre, tre difisil pour nou kapab kontrol polisyon si an ka nou ganny en lensidan parey. Kaptenn bato naval Franse Champlain, Grégoire Lene, i dir i satisfe avek travay ki lekip in fer. On a pu apporter également un soutien aux scientifiques seychellois sur place, avec plusieurs objectifs. Le premier, débarquement de matériel sur l'île, ce qui a pu être conduit avec succès. Un deuxième objectif, de ramener de Aldabra du matériel vers Mahé, donc en partie, donc du matériel sur place, des déchets de l'île, et également du matériel qui devait être réparé sur l'île de Mahé, un bateau et des moteurs. En complément, l'équipage a apporté son soutien technique pour aider à diagnostiquer une panne qui existe depuis plusieurs mois sur le phare de l'île. On a pu, avec les électriciens du bord, déterminer l'origine de cette panne et j'espère, on sera possible de réparer le phare dans un avenir proche. Et on a pu également aider les scientifiques sur place à installer une antenne VHF donc pour améliorer les communications de l'île vers l'extérieur. Anbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, i dir sa loperasyon ant lekip Champlain, SIF e SMSC i montre solidarite ki le de pei i annan. Ce sont des missions que nous avons en commun. C'est notre action en mer, l'action française en mer, c'est la sécurisation effectivement des océans, mais c'est aussi la protection de ces océans et c'est le ravitaillement et l'aide aux îles les plus éloignées. Et c'est ce que nous avons en commun, les Seychelles et la France. Le Champlain est habituellement utilisé pour ravitailler nos territoires comme les îles Éparses ou les Glorieuses. Et on est très content de pouvoir aussi rendre service à nos amis seychellois. I fer 36 an depi ki Konvansyon Vienne lo proteksyon kous ozonn in vin an egzistans, ti le 16 Septanm 1987 ki serten pei ti zwenn ansanm pour ratifye e fer ki sa Konvansyon Protokol Montréal i vin an fors. An 1993, Sesel ti zwenn sa anviron 200 pei manm pour ratifye premye lamannman e Protokol Montréal ki ti ganny ratifye lo gas CFC ki trouve dan fridge, e an 2002, Sesel ti ratifye lezot lamannman Montréal pour kontrol gas ki servi dan aircon. E an 2007, tou sa ti ganny fer par Sesel. E le 18 Out 2019, Sesel ti ratifye lamannman Kigali. An 2020, ti annan en ban total lo tou gas ki ede pour detri kous ozonn. Kous ozonn i ganny trouve anviron 50 kilomet par lao sirfas Later. I enn bann gaz natirel ki protez planet Later kont bann ekse radyasyon iltravyole ki sorti dan soley. Tenm pour komemor Lazournen Proteksyon Kous Ozonn ki ozordi i Keeping Us, Our Food, Our Vaccine Cool. Zofisye Sinyor Ozonn kot Departman Sanzman Klima dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Ainiz Chongwai, in demann tou dimoun pour zwe en rol dan proteksyon kous ozonn. Pour sa lannen, son tenm se Keeping Us, Our Vaccine, Our Food Cool. Nou'n vwar ki nou dan pandemik COVID-19. Savedir, i montre nou ki fodre nou annan bann cooling system ki efektif pour protez nou bann vaksen, nou bann manze, e nou menm nou an konfor. Me selman, nou bezwen fer sir ki nou bann cooling system i an konformite avek lalwa e anmenmtan i pa pe koz global warming. Savedir, pour sa lannen, nou pe dir tou bann technician, tou bann dimoun, letan zot pe aste bann lekipman, fer sir ki bann lekipman i an konformite avek lalwa. Akoz si zot bann lekipman i pa an konformite, i annan gran posibilite ki zot kapab fer retournen sa bann lekipman. Mon le pran sa lokazyon pour fer konnen ki ant 10 er bomaten a 4 er apremidi, se la kot UV radiation i lo son pik. Alor, nou konsey, parey marmay, ler i al kot lekol, dan bann letan koumsa, pour zwe dan shade, pa al dan sa soley direkteman, akoz 20 an pli tar ki nou pou war reaksyon destriksyon nou kous ozonn. E osi, bann dimoun ki aranz aircon, fridge, fer sir ler zot pe repar sa bann lekipman, ki nou pa pran sa bann gas pour nou larg dan latmosfer, akoz se imen ki detri nou kous ozonn. Dan son rankont yer, Konsey Minis in konsider plizyer laspe legal e polisi, parmi i annan size later, ledikasyon e delo. Konsey Minis in aprouv en desizyon pour drafte en prozedlwa lo tou laspe zesyon delo dan pei an antye. E gouvernman i osi aprouv kreasyon en lorganizasyon ki ava anglob plizyer sekter e ki pou annan sa responsabilite pour zer resours delo dan pei. Apard sa, Konsey Minis in ganny enformen lo bann prosedir e direktiv pour rann later ki gouvernman ti pran oubyen aste ant 1977 a 1993 e ki'n pa'n servi. Sa proze pou met an mars le 1 Oktob e dimoun ki oule fer pou ganny 3 mwan pour fer zot laplikasyon pour reganny zot later. Pou annan plizyer kriter ki pou servi pour konsider laplikasyon. Pandan zot rankont Merkredi, Konsey Minis in ganny prezante avek en pti liv lo statistik ledikasyon. Sa i en piblikasyon anyel ki donn bann statistik presiz lo ledikasyon depi ptit anfans ziska pos-segonder. E konman parti kanpanny Netwayaz Lemonn 2021, Konsey Minis in ganny enformen lo en linisyativ pour evit gaspiyaz lenerzi dan sekter piblik, an dot mo, servi mwens lenerzi pour fer menm latas. E finalman, Konsey Minis in pran desizyon pour entrodwir en sistenm separasyon bann salte an servan bin diferan kouler ki fasilit louvraz bann lazans dan sa sekter. Sa linisyativ pou konmans dan bann biro gouvernman konman parti kanpanny Netwayaz Lemonn sa lannen. Apard ki revwar pri prodwi sanitasyon, bann manm Lasanble Nasyonal in osi demann gouvernman pour angaz li pour permet akse avek sa bann prodwi pour nanryen pour bann fiy e madanm ki napa sa mwayen pour aste. Zot ti fer sa demann yer atraver en mosyon ki ti ganny aprouve an linanimite. Tou le 26 manm Lasanble Nasyonal ti siport sa mosyon ki pe demande pour ki bann prodwi sanitasyon tel ki pad, ki bann fiy e madanm i servi tou le mwan, i vin pli abordab e aksesib. MNA Glacis Regina Esparon, ki osi tyermenn groupman bann madanm dan Lasanble Nasyonal, ti prezant sa mosyon ki dir i en size tre enportan ki konsern plis ki lanmwatye popilasyon Sesel. Me i dir ki osi en size ki dimoun pa kontan koz lo la pour plizyer rezon, tel ki diskriminasyon, stigmatizasyon e lakanmizri. En size ki anmenn bokou stigma otour li. E en size ki pa gou diskite. Me malgre sa, mon santi ki sa mosyon i zistifye pour bann madanm e bann zenn fiy. Akoz se selman zot ki santi sa douler e lanbarasman ler i ariv sa letan tou le mwan. Madanm Esparon i sizere ki sa bann prodwi lizyenn i ganny met a laporte tou dimoun san eksepsyon. E la mon pe mazin sa enn ki li i dan difikilte e napa mwayen pour aste. Me an menm tan, nou pa devret pe diskriminen pour dir zis sa enn ki pa kapab afford ki kapab gannyen, me ki nou met li a dispozisyon pour tou zenn fiy. La mon pe mazin en servis ki ganny ofer kot lekol, either kot counsellor, e an menm tan sa fiy a ganny sa posibilite pour ganny en counselling. En servis ki ava ganny ofer pour tou fiy, e sa bann ki santi zot kapab afford, zot ava annan swa pour aste sa ki pour zot. Mazorite bann madanm ti koz lo sa mosyon e serten bann msye osi ti entervenir. Eski i normal pour en kou ganny atase avek bann prodwi lizyenn ki an retour pe permet en madanm zwir ek konfor en letap dan son lavi ki totalman natirel? Sa mosyon i annan son lenportans, espesyalman dan en letan kot pei pe fer fas avek en kriz ekonomik e bokou bann komodite de baz pri in triple. E bokou nou bann dimoun pe fer fas avek bann difikilte finansyel pour fer de bout zwenn. I annan bann paran ki annan de ou trwa zanfan dan son lakour, e sa i kout bokou e i pa bon marse. Ou bezwen mars an de pour rod sa ki pli bon marse. Nou parfwa i kout nou vreman ser. An Uganda, bokou fiy i mank lekol tou le mwan akoz zot pa kapab afford sa bann prodwi. Pour 2 an, zot ti fer en trial experiment kot zot ti donn bann reusable pads bann zenn fiy pour vwar si nivo prezans dan lekol ti ogmante. Rezilta ti montre ki nivo prezans ti ogmante par 17%. Menm ler nou asiz lo kote latab e ki gouvernman nou konnen pe ganny difikilte pour fer zwenn son de bout, e ki'n dir nou pa met presyon ekstra finansyer, ekonomik lo gouvernman, nou bezwen pran nou responsabilite konman manm Lasanble e dir tel keksoz i neseser, annou trouv le mwayen pour fer li, e si fodre, nou ava koup lo en lot keksoz ki pa osi neseser. Konman en dirizan lo sa kote latab, e osi mon pou demann mon bann koleg lot kote latab pour zwenn ek mwan, pour donn sipor Komite Madanm Lasanble, dan bann zefor ki zot pou fer an relasyon ek sa size, pour ki en size ki zot kontinyen pran li, e zot kontinyen regard li, dan en fason ki Lasanble i donn sipor bann lezot groupman ki pe anmenn sa ki nou le war. Mwan personnelman, mon ti a kontan war posibilite dan bann lekol annan bann dispenser sanitary wares pour bann zenn fiy. Mon ti a kontan fer sir ki bann toilets dan bann lekol i vin pli friendly. Petet gouvernman i bezwen vwar lafason pour sey anmenn sa kanpanny, akoz lo nivo SADC, nou form parti SADC, i annan sa kanpanny ki pe egziste, vwar ki metod ouswa mekanizm ki kapab ganny met an plas. Byensir, i annan en kou bidzeter ki vin avek. Pad zot servi tou le mwan. Mr Speaker, ozordi dan nou Bidze i annan en keksoz ki apel panty liners. Mwan, mon pa ti konn sa. Se en zour mon ganny demande pour aste, ler mon monte, mon montre ki se pake roz, mon ganny problenm. Alafen, ler nou vin ansanm, i montre mwan lekel, la mon konnen, e tanzantan mon aste en pti pake. Mr Speaker, sa bann zenn fiy ek madanm i met toulezour. E i pa kout en sou. E mwan, mon konnen dan mon louvraz konman MNA, nou tou ki la nou konnen, tanzantan i annan en dimoun ki vin kot nou, en madanm, ki vin rod en larzan pour zot fer egzakteman sa ki nou pe koz lo la. Pour bann ki annan, ki kapab afford, ki en pti pe eze, i oke, me pour bann ki petet zot en pti pe mwen fortine, mon krwar sa i ava ede. E tou lezot manm ki ti enterveni ti koz an faver e zot ti siport bann rekomandasyon ki ti ganny met devan. E zis en koreksyon, sa mosyon ti ganny aprouve a linanimite par manm Lasanble Mardi e non pa yer. Lazournen Lape pe aprose, bann progranm pour sa lannen in fini ganny planifye. Tenm ki'n ganny swazir pour sa lannen i Rekiper pli byen pour en lemonn ekitab e soutenab. Bann progranm pou konmans demen e termin zour Lazournen Lape li menm, e sa se Mardi le 21 Septanm. Vandredi, manm piblik i kapab swiv premye progranm ki pou komemor Lazournen Lape lo bann platform medya. Sa pour en poenm avek tit Aksyon i koz pli for ki parol. CEO CEPS, Msye Alvin Lawrence, i dir ki sa progranm in vin konman en legzanp pour manm piblik e Chantal Ellen, ki Vice Chairman komite, in elabor plis lo sa bann aktivite ki pou ganny fer. Sa bann aktivite i non selman la pour dir nou pe komemor sa lannen, me i ganny servi konman en konsyantizasyon pour bann zenerasyon ki pli zenn, akoz lape i non selman en ideal ki nou anvi viv avek ozordi, me i osi sa ki nou pe prepar nou pour nou kontinyen viv pour lavenir. Le 18, komite in ganny permisyon avek STC, e la pou annan bann basket ki pou ganny mete kot hypermarket, e sa zour komite pou la li menm, nou pou fer en pe awareness lo lape, epi bi sa basket ki nou pe met la, se ki pli tar le 21, nou anvi fer en donasyon avek Red Cross, vi ki nou war ki zot en lorganizasyon, zot osi, zot pe travay for dan kominote, avek bann lafanmir, bann dimoun ki pe ganny en pe difikilte la dan sa letan la pour sey kapab pran en bout pour met avek en lot bout. E sa gran zour, le 21 Septanm, Prezidan li menm i fer en mesaz lape e li pou ganny pase lo SBC. An Novanm, pou annan en spektak lanmizik an direk ki pou ale pour plizyer tan e ki dimoun pou kapab selman swiv lo televizyon. Sa spektak ki apel Telethon Solidarity 2021, i en linisyativ anbasader pour kiltir Patrick Victor e artis Gilles Lionnet. Tenm sa spektak i Annou viv konman frer e son bi se pour mobiliz larzan pour zanfan isi Sesel ek Madagaskar. Jean-Marc Volcy ek Brian Matombe i de parmi sa bann artis ki pou partisip dan sa spektak lanmizik ki pou pas an direk lo televizyon le 27 ek 28 Novanm, anba tenm Annou viv konman frer. Se Gilles Lionnet ki pou osi partisip dan sa spektak, ki'n vin avek sa lide, ansanm avek anbasader pour kiltir Patrick Victor, pour fer sa spektak lanmizik ki annan pour bi mobiliz larzan pour zanfan isi Sesel ek Madagaskar. Msye Lionnet i dir ki zot pe travay avek Konsey Nasyonal pour Lar ek Red Cross pour fer sa lide vin en realite. I annan de vole sa levennman. Solidarite vizavi bann artis, son platform, son finansman, i pou ganny finanse par sekter prive. Savedir, mon pe dir biznes ou dimoun endividyel osi ki anvi. E sa biznes, nou pa pe demann li pour fer en donation oubyen en sponsor, nou pe dir li aste en advert ki nou, nou'n gannyen avek SBC ek Telesesel, en serten kota. Prezan nou vann zot sa bann advert. Prezan si zanmen i annan difikilte, nou kapab osi apros bann lorganizasyon gouvernmantal. So, lot vole, se i pou ganny okipe par Red Cross. So Red Cross li, i pou servi sa platform ki nou annan pour li kapab raise funds pour sa bann zanfan Seselwa ek sa bann zanfan Madagaskar. Anbasader pour kiltir Patrick Victor i dir ki fer premye fwa Sesel ki dimoun pou kapab swiv sa kalite spektak apele Téléthon Solidarité 2021, ki ase inik, akoz i pou ale pour plizyer erdtan an direk lo SBC ek Telesesel. Apre sa gran moman kot nou bann artis in reste trankil, bokou fwa dan lenkyetid, kan nou lendistri kreatif pou reganny lavi, pou repran lavi, mon krwar i pou en bon moman pour nou egey nou dimoun avek bann sanson solidarite, bann sanson zwa de viv, linite, anfen bann sanson pozitiv ki fer nou bann dimoun santi byen e avek lespwar nou ava antre dan bann moman festivite avek en leker en pe pli leze, avek en pe plis lespwar dan nou leker. E mwan personnelman, mon'n ganny sa responsabilite mobiliz bann artis e mon'n etonnen vwar lakantite artis ki toudswit in dir wi. En kantite artis ki nou war i partaz menm santiman, se ki i bon nou fer en keksoz pour nou lekor. Donk, ler nou war en artis, or de artis, or trwa artis, or en group artis, i met latet, i met zefor, i met zot talan, i met zot kapasite o servis nou lar, mon krwar i devwar sosyete an zeneral pour apiye, pour vin deryer. Akoz nou en pti kominote nou. Nou napa ni 100 000 nou. Me selman nou ris avek lide, nou ris avek linisyativ, nou kapab fer en kantite keksoz. I annan apepre 45 artis, tel ki mizisyen, poet, komedyen, ki'n deza konfirm zot partisipasyon dan sa spektak, ki ekspekte kout anviron 700 000 roupi pour organize. Sa i fre lozistik e osi pour pey artis. Sa bann artis pou ganny filme dan diferan landrwa, tou an respektan lord lasante piblik. Dimoun pou osi kapab swiv sa spektak lo YouTube. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.